I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka moa i a rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga hai. E kī ana rā tōna kōrero mai Mōkau ki Taipari, Taipari ki Parininihi, Parininihi ki Waitōtara nei, Waitōtara ki Taipakē, ki te kai au-ā-kupue, ko Taranaki Wānui tēnei e ngunguru nei, e ngunguru nei. Ka tangi wheoro rātou ka ki roto o Waitōtara, ana ki te awa e rere nei i tēnei wā, o te āhuatanga ki te takitini, ki te takimano o ngā mate. Koutou kua wetūrangitia i roto i te wā nei, kua oki atu rā ki te waro unanga e una ai te tangata. Tēnei rā te tangi kau ake ki a koutou e moe, e moe, moe mai rā. Oti anō rā e te nui, e te rahi, e te iwi whānui. Nō roto ana mai o te ao, nō roto ana mai i te motu, koia tēnei ko Pupuke Te Wānanga. E rere atu nei ki a koutou mai te ware o Tokaanu-ea, i te marae o Ware Tāpapa, Kaipō, Waitōtara tonu. Kua māringanui rā tātou kia puta atu tēnei ōtaka mai te papa tonu o te marae i tēnei wā. Nō reira mauri ora rā ki a tātou, nau mai ki Pupuke Te Wānanga e tātou mā. Nā runga i tērā, ko te kaupapa e wai ake nei, e āngai tika tonu ana ki te uri a Taupōtiki Wiremu Rātana. Koia rā tērā ko te tumuaki ou. Ko Manuao te koa mutunga tāmau. He pūrongo tēnei e wai ake nei, e kōrero iti ana ā, mō ētehi o ngā āhuatanga e pā ana ki tēnei o ngā tumuaki ou o Te Āhi Rātana me Tāna aerenga tuatahi ake hei tumuaki ki roto i te riu o Taranaki, oti anō ki ōna kārangarangatanga o Taranaki. E tātou e te iwi, me tauiri ake tātou ki te pūrongo i tēnei wā. I tū te tumuaki hou o Te Hāhi Rātana ki te tūmatawhānui mō tōna wā tuatahi, nō tōna rironga i te tūranga i te marama o Apereira, e rua ana kaupapa nui, ko te kotahitanga me te hunga rangatahi. Tuatahi, te kotahitanga o tātou te Māori. Koe i ngā, ngā tohutohu e te Wairua Tapu ki runga ki tō tātou Pāpā Tahupōtiki Wiremu Rātana i te waru o Noema. I te, te kaupapa tuarua, ā, mō ngā rangatahi puta noa. Ā, kia hāpai ake a rātou, ā, i te wā e hoki ana i taku mahara ki te wā e, e rangatahi tonu ana ahau, ana ko koe tērā e noho ana e mātou i raro i tēnā kaupapa te rangatahi, i raro i te kaupapa tō tātou tumuaki o taua wā a Te Reo Hura. Heoi anō, ka kawea e tō tātou tumuaki tuawaru, i ngā kaupapa o te kotahitanga o te iwi Māori, tae atu mō ngā rangatahi, koia ko ngā kaupapa e rua e hāpai e ia. I tae a Manuao Te Koha-a-Mutunga Tāmau, te tumuaki tuawaru o Te Hāhi Rātana, ki ōna marae i te mātongatonga o Taranaki i te wīkene kua hipa. Ko ia me ana apataki o te iwi Mōrehu i pōhiritia e ōna rahinga o Ngā Rauru, Ngāti Maika, Rangitāwhi me Ngāti Ruanui Ki ngā marae o Te Aroha ki Kaiiwi, o Waioturi ki Pātea. Tino pai tera. I te mea kua roa te wā e noho kāinga a Hare, kāre kanohi kitea nā runga i tana māuiuitanga, ana kitea atu ki te kore te iwi e kite kanohi, ana ka āhua mimiti, āhua Waikura nei te hiahia i te whai i ngā tapuwae o te Hāhi Rātana, me te māramatanga hoki. Ko tēnei te mātoro tuatahi a te tumuaki, ā, ka mātoro haere ia ki roto i ngā rohe e tū ana ngā pariha o Te Hāhi Rātana, ki te whakatairanga ake i ōna kaupapa ko te kotahitanga ki waenga i ngā iwi Māori me ngā take nui e hāngai ana ki te hunga rangatahi o. o te ināianei. Tino hohonu i tērā kaupapa te mātoro i waihotia tō mātou pāpā Tahu Pōtiki Wiremu Rātana mō tātou katoa. Kia mātoro haere ngā kaupapa o tēnei māramatanga, kia whakaputa atu, kia whakapuawaitia i te āhuatanga o te aroha me te rangimārie ki tēnā, ki tēnā, ki tēnā, puta noa i te motu, puta noa i te ao. Rā tino whakahirahira tēnei mō tātou katoa te hāpori me te pā o Rātana, tae atu ki te mōrehu puta noa i te motu. Me te tatunga mai o tō tātou tūmoki hou, te tūmoki tuawaru a Te Manuao, Te Koha Mutunga, ki te motu whānui. Ka tika ana ki tōna kāinga, ki tōna whānau, ki tōna hapū iwi o Taranaki maunga. Hareko ana mātou o te kāinga nei, mātou o Tauranga Ika. Te nuinga o te wā nā ka hāngai ngā kōrero ki kā iwi i tōna paranga ki reira, engari ai roto anō o Tauranga Ika te tino ki mātou, ko tōna whakapapa e tino kaha nei. Āe, ka eke iho ki Te Araroa, ki, te, ki kā iwi. Koia ko te painga o tēnei matorotanga ki waenga i a Ngā Rauru. Kāre i te nuinga o Ngā Rauru mōhio ana ki ōna whakapapa, tēnā pea kāre uki a ia i mōhio te katoa. So, kua whai wā nāianei, you know, kia, kia, kia takina, you know, wahanga, he wahanga o ana pā, uh, whakapapa, uh, nā runga i te whakaaro ā tōna wā ka hoki mai a ia. I tākohatia ki te tumuaki, he taonga e ōna iwi o Taranaki mātongatonga, ā, i tonoa hoki ki a ia ki te whakakaha ake i ō rātou hononga me te whakatū he āpōtoro ki tō rātou rohe, ki te hāpai i te tokorahi o ngā pononga o te Hāhi me ngā iwi o Taranaki huri noa i te rohe. Kia tau ki roto i te whare rā i a Rangiharuru, ā, ko tētehi wāhanga kāri konei, kāri kaha konei, ā, ko te, te hunga e taea te kawe ngā mahi o te āpōtoro, ā, koia te take i hora tērā i mua i te tumuaki, ā, kia whai whakaaro te, te Hāhi o Rātana ki te rapu tētehi ki roto i a Ngā Rauru, te kawe wēra kawenga. Ā, koia tētehi mō te, mō te hāhi, engari anō mō te, mō te tumuaki, ā, tērā tētehi kaupapa nui kei runga i a ia, ā, te, te waka kotahi ai i ngā iwi Māori, ahakoa ko wai, ahakoa nō hea. Āe, tika ana. E hoki ngā mahara ki tōna whaea, ki tōna pāpā, me, to, me tā rāua tātai whakapapa ki konei, ki Taranaki ki te tonga, ki Taranaki whānui. Hoi anō ka tika ka haramai e ia ki te motu whānui, ki tōna kāinga i te tuatahi. Ka mātoro haere te tumuaki ki ngā tini rohe me ngā takiwā o te motu i te roonga atu o tēnei tau. Kātahi ka tae ki runga o Turangawaewae marae ki te whakanui i te koroneihana o te Kīngi Māori, Te Mihemi Te Reo o te Uru. Ko te reo te take. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Koia rā tērā e te iwi kua tae a tinitini ā manomano te iwi Mōrehu ki runga o Waioturi, ki roto i tērā o ngā kārangarangatanga o Ngā Rauru Kītai, a Ngāti Ruanui me ngā kārangaranga hapū maha o tērā takiwā. Te kawe atu i te tumuaki a Manuao te koha mutunga tāmau kia tūtakitaki ki ōna wanaunga. E putanga tuatahi tēnei mōna, ka tika kia oki atu ai ia ki tōna maunga, ki te maunga Tītōea, e tika ana kia tae ake ai ia ki tērā taha ōna, ki tōna kuia kia Ihipera Koria, arā ko ia tērā ko te waeine te māmā o Rātana tonu. Me te mārama ko Rātana, Taupōtiki Wiremu Rātana, i moe atu ki Te Uru Manao, arā, nō konā hoki tērā kuia Te Uru Manao e kīia nei ko te wae o te katoa. Nō reira, tēnei hononga he hononga wairua, he hononga māramatanga, he hononga ā-whānau ki te whānau, hei Manaaki, hei tautiaki i tēnei o ngā tumuaki a i tōna putanga tuatahi, ana, ki roto i ōna wanaunga tonu. Koinei ka wai wā te tumuaki ki te puta ki te ao, ki te toro i ngā wāhi o te motu, ana, ki te manaaki ake i ngā kaupapa uua, i ngā kaupapa nunui. Nō reira, he tino wānanga tērā i tū, ā, i tae ake hoki tēnei tira ki te marae o Te Aroha, ana, Waimuri, ana, ki te marae o Te Wai-o-Turi. Nō reira, koia rā tērā e tika ana kia kōrerotia tēnei kātū momo wānanga ana i kawea e te iwi Mōrehu mō tō rātou tumuaki hou e tū ake nei. Nō reira, koinei tonu te mihi a Pupuke Te Wānanga i tēnei wā ki te tumuaki hou, oti anō ki tōna whānau, oti anō ki te iwi Mōrehu, ana, e tuku nei e tautoko ake nei ana i a Manuao i tēnei wā. Nā runga i tērā e te iwi, e wai ake nei i tēnei wā, ko tētehi wai kōrero, i tū ki runga i te pā o Rātana, i te wā i tukuna kawea mai ko te mauri ki runga ki te rohe o te kāhui maunga nei, ana, te mauri o Te Matatini tērā. Ā, tēnei o ngā puna kōrero e wai ake ana ko Ruka Broughton, ā, e kōrero ana i te pā o Rātana, arā, mō te mauri o Te Matatini tonu. Kei te mauri o Te Matatini. Tēnei te waiwai ake i ngā ruruku whakangore a ngā tohunga. Kau, kau ki uta, kau, kau ki tai, kau ki tēnei whenua tau au. E pikipiki maunga tāngaengae, e pikipiki pari tāngaengae, ao mai tāngaengae, ei a ua tāngaengae, tā auara, tā auariki. E Uruora! Ko ta waka Uruora ki te Kaunanui, ko ta waka Uruora ki te Kaurara, ko ta waka Uruora ki a Ranginui e tū nei. Ka Uruora ngā tua, ka Uruora ngā kōrero, ka Uruora ngā wānanga, ka Uruora ngā tāngata. Ko ta waka Uruora ki te Kaunanui, ko ta waka Uruora ki te Kaurara, ko ta waka Uruora ki a Ranginui e tū nei. I rama tātao taonga ki te wai ao ki te ao mārama. Tūrama au nuku tūrama au rangi, kei te kaokao nui kei te kaokao roa, kei te kaokao māti'eti'e, he taonga kimi nāku ki te whakarua, he taonga kimi nāku ki te marangai. Te urunga tapu ta mauri tūtū ta uia nuku tūtū ta uia rangi Ta uia mai wao purutia mai wao ki konā koe tū mai ai Tū waka tupua tū waka tangita Ta mauri kei runga ta mauri e rangi ta mauri a ta matatini Puta ake ki te tāwangawanga e putanga ariki, e putanga waka tauira, turuturu a witi waka maua kia tina. Tina! Haumia ui e! Tāiki e! Kei te mauri o Te Matatini e tika ana ko koe te kaupapa o te rā nei. Koira ka mihi a koe, tuatahitia. Me te mārama anō, anei ngā manu iri, nā rātou koe i ari mai, nā rātou koe i manaaki i roto i ngā tau. Ko te ruruku i tukuna, he wāanga i kī rā, he whakatauiratanga tēnei. Nō reira, Noho mai nei ki konei ki manaakitia koutou e te a koi, koutou. Taunga wairua i tā mai e wai e te kāhui maunga. Engari me wai mihi atu au ki ngā manu iri puta mai. Noho mai ki konei mā mātou koe e manaaki. Ngā mate nā koutou i poroporoaki, i whakahoki atu ki te rua whakautu, uiuia katoatia ki te toi o te marae, me ēnei o mātou. E kui mai e koro mai te pō māia maranga ki runga. Ki waka tipungia ko te kawa tapu. Te kawa i a koutou. I tō koutou waka ekenga ki runga ki te marae ātea. I tukuna atu ko ngā rākau. Ko te rākau tapu tērā. I te mea i kitea e mau ana koutou i te korowai o Rongo, kātahi ka tukuna atu ko te rākau tuarua ko te wawae. Ko tāna kaupapa he waka wātea. I muri i te whakawāteatanga o te reo o Rātana. Tuarua, ka tukuna atu ko te wawae hei ari taonga mai ki runga ki te marae ātea. Ko ngā manu kura a pai i te rākau taiaa He uri nō Panipani Popoa me te waa o te marangai. Nō reira e te Tairāwhiti, otirā e te marangai. E ai ki tāu kōrero, ko Nukutaimeme a te waka o Māui. Kei te roto o Inetakauiti te tii ki Ukurangi. I ereeretia ai a Tamanuiterā ki Ātarere i te takiwā. I whakangoengoetia ai ngā iiii. Ana koia tērā e tangi mai nei. Kei te pai. Ko tērā ka i mua tā koutou waka, tae mai ngā. I mea mai te pai, tinei ia ngā kawerau. Kei te pai koe. Tioki atu au ki te kaupapa. I te kite atu au i tā koutou ara mai. Nā, ko piki mai rawea te matau. Ko aa te wenua te ika, arā, te ika a Māui. Nau mai, nau mai, kia whitingia tonutia tātou e Tamanuiterā. Ū mai! Herewini, koutou ko Kao, ko te rōpū matua, te poari, ngā rangatira o ngā kapa aka, ngā kārangarangatanga iwi kei waenganui i a koutou. E rea a koutou taura hei taura waka kotahi i a tātou ki te manuao e tū nei. Arā ngā waka e rārangi mai rā, e rea ō koutou waka ki konei. Ki te manuao e tū nei, me te manuao e noho nei. Nō tērā wiki, i whakataungia te tumuaki ou, ko Ta'i anake. E wai e te ui waka pūmau ki konei tonu ki Rātana. Ko tōna ingoa, ko Manuao, te koa mutunga. Nō reira kei te rongo, kei te kitea i roto i tōna ingoa te kaupapa ara mai, ara mai, ara mai koutou. Ngāti Wātua, kaua e pōuri, kaua e māaraara. I a koutou ka kore kite i tō koutou waka i runga i te manuhā. Me rere tāūū tātou ki te motu o Wairota. Te wā i wakatere mai ai tō koutou waka a Māūū ki te rangi. Ko te tangata i te kai ko Rongomai. Ko te tohunga ko Wakataupōtiki e ngā uri ara mai, ara mai, ara mai. I te wā i tere te waka i te pae o te moana, ka tau ki te Tai Tokerau kei te kite atu au i a koutou. Ki tākou rawa. I a tātou i tākou, whakaarotia te waka mātātua, ku waka ko atutia ki reira ara mai rā. E ai ki ngā tohunga arorangi, tātai arorangi o konei, Ko te wetu ei rā iri mai i te ngaue tangata i tēnei wā anga o te tau, ko Poutū te rangi tonu, pūkana whakarunga, hākana whakararo. I a tātou i te rangi, me tiapu rā ki te uri o Mātaatua, I ū ia ki runga ki a ia te ngore pou whakarae o Aotearoa. Ko wai rā tērā, ko Rangi Mātāmua. Hei waka i i tanga pai. Mō tōna ra'i ki Manawarū, ki Maungapō atu. Engari kaua e noho ki reira, hai whakaiitanga mō tātou katoa. Te Māori ngā iwi taketake tae noa atu ki Aotearoa anu. Māku e kī ake e wā anga nō Te Matatini, hei whakamāramatanga māku, ākuanei ake nei. Me neke mai Te Tai Tokerau, tērā wāanga o te tumuaki o Rātana, ki Tāmaki ereere, ere i te kupu, ere i te aroha, ere i te tangata. I muia koutou, ahakoa te kōweri urutā rā, Ahakoa te karawhiu o te uri pari, te kino o ngā waipuketanga i whakaaro rā koutou e ngā rangatira me tū tonu te whakaaturanga o Te Matatini i tēnei tau. He whakaaro rangatira. Ahakoa ērā kōrero a ērā rā i waho rā, nā tō koutou mārama, nā tō koutou aroha, me te ono atu ki te tau 1972 te tau. Ki ngā mātanga nō rātou te whakaaro, te waka kitenga rā, me pē e ora tonu ai tō tātou reo kāta i ngā tikanga me ngā kawa. Arā i titiro atu ki te waneketanga o Te Matatini. Nā me mihi rā ki ngā kaiaka katoa. Nō koutou te whakaaro nui. Nā koutou te mahi nui, te whakapau werawera e ia marama kē nei te roa. Koutou e whakaharatau ana. Ana, ka, ka, kia kaua e riro mā taua uri pari rānei tētehi mea kē rānei, te riri o Tāwhirimātea i a ia e makariri ana, e makamaka ana i tana riri. Engari kē i whakaaro kē koutou me tae ake, kia tū ki te papa tūwaewae. Ki reira Rongo ai i ngā kupu ō-onu, ngā Kite atu ai i ngā mahi ā-ringa, mauritau, ngā kōrero tiketike, ngā kōrero tiketike e rongo ai te tangata i te ii, i te wehi, i te wana o te kōrero whai whakaaro. I rongo i te kōrero kata, ngā whakataukī whakatauākī e āngai ana, ngā waiata ā-tāua, ngā mōteatea apakura, Matawhāitaita, katoa tōpūngia ki ngā aka tūiiii. Nā, ko tōna otinga e oranga wairua, e oranga tangata mō tātou katoa. Nā, ko te wāhanga tērā o te Matatini e te mauri ki te atamira, engari he kaupapa tūmatawhānui kē te Matatini. Kei roto i ngā kura tuatahi, kura tuarua, kura kaupapa, wharekura, kei roto i ngā rōpū ā-pori, kei roto i te koanga, kei roto i ngā wā i katoa te Matatini. He mea titiro hei painga mō tātou katoa, nō reira e rā e ngā rangatira ka mihi ake rā. Kia kaua au e wareware ki te rōpū ki te kapa aka nāna i whakaihuwaka ki te whānau a Apanui. Uro, uro, uro. A kāti, ko tō rātou poropiti, ko te matua tangata. Nāna tēnei kōrero. E puta ake i te waapū o Wangaeu, te awa o konei. E māra putiputi ātāua, tōna kakara ka puta ki te motu ki te ao. Arā noa atu ō mātou poropiti, Ko te hua aumene tērā oro pāpera, te hua aumene tū whakararo. Kei te mōhio te Kīngitanga ki a ia, ki te maunga tītoea. Anei te mata o te Kīngi kei konei. Arā me whakaaro ki ki tērā o ngā ariki, ki Tūwharetoa, ki Te Ware o Te Heuheu. Ērā ariki e tāūū mai o tātou mātua taketake. E ara nā te Pākehā, e ara nā wai kē atu rānei rātou i whakaariki. Nā ngā poropiti kei te mōhio ki te ua aumene i tukuna mai, i tae mai Te tamaiti a Pōtatau, ko Matutaera tērā. Nō te taetanga mai ki te maunga tītoea, ka utaina ki runga ki a ia, ka tapaina te ingoa ko Tāwhiao. Ki Māuta, ki Te Rata, ki Korokī. Whāia ko Te Kahu Kōrako ka puta ki wao ko Te Ātairangikāhu, Te Arikinui Te Ātairangikāhu. Nāna, ko Tū-eitia. Pōtatau te werowero te tuautu. Tēnei ka tautoko ake, ka tika. Arā noa atu ngā poropiti a Te Witi o Rongomai rāua ko Tohu Kākai, a Tītokowaru, a Mere Rikiriki nāna a Rātana rāua ko Te Māreikura i whāngai ki te kōrero i whakaako. Kapi katoa ēnei poropiti nō konei, nō te kāhui maunga. Kei konei mātou ngā waka a Aotea, a Kuraopo, a Tokomaru. Ana, e tū whakaiti ana mātou ngā tamariki, ngā mokopuna a rātou mā. Ara mai e ngā rangatira. Hei kōrero whakakapinga māku. Ko te rangi kei runga, ko te rangimārie kei koe. Tēnā koutou. Tēnā koutou, tēnā tātou. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Nō reira, koia tērā ko Ruka Broughton e kōrero ana. Nui ngā kōrero kua puta i a ia. Kapi i a ia iti wāanga nui, te wāanga tonu ki te Māori, ki a Ngāti Wātua i eke mai, ki a Te Tairāwhiti me ngā iwi i tau atu. Ā, i kōrerotia te tīmatanga o Te Matatini tonu, ā, i te wā i ui ai ngā mātua, ngā rangatira o te motu, ā, ki te waka kaupapa i taua kaupapa o Te Matatini i ngā rā 50 tau ki muri. Ā, i kōrerotia ā, ngā ua o Te Matatini, ā, i miia ngā kapa ako o te motu, ā, wā nui tonu tēnei kōrero, wā nui tonu. Ā, nō reira koe hoki te, ā, te tino o te kōrero nei e āta ruku ana ki roto i ngā wā i maa, ā, kia karapotitia te, te katoa o te kaupapa, hei waka mana, hei waka manawanui ai te mauri tonu o Te Matatini me te mārama, koinei hoki te wā tuatahi ki kawea mai ā, ā-tinana, ā-iwi nei, taki iwi nei, he nui ngā iwi, i āta kawe atu i te taonga nei o Te Matatini ana ki runga i te pao Rātana. E wai ake ana i tēnei wā, ā, e kōrero nō tētehi o ngā uri o Taranaki, koia tēnei kia uri ake tātou ki a Jamie Tuuta. Nau mai rā e te mauri o Te Matatini! Nau mai rā e te motu! Kia kite mai rā koutou i te puapua i te weriweri! Kia kite mai rā koutou i te kāhui poropiti! Anā, ko te wahine pūremu rā tēnā me Rerikiriki, me tana kōrero! Kia piki te ora ki te ao. Ko te putanga mai rā, ko Rātana waka rongo. Anā, ko Māraikura Tikaraina. Nō reira haramai rā koutou ki te tumuaki nei te manu ao. E noho nei, e noho nei ki runga ki te pā o ngā ariki. Ka hoki rā ki te tupuna nei ki a Te Ua Aumēne. Nāna te Pai Mārire! Haramai rā koutou ki te kanohi o tō tātou Kīngi! Rirerire hou, Pai Mārire! Ka huri rā ki te maunga tītōhea ki ngā manu e rua, ki a Tohu Kākahi me hōna tōnga, ko te ringaringa, ko te poi. Ki a Te Witi o Rongomai, ko te raukura ka titia tonutia nei e Te Āti Awa nui tonu. Nō reira nā rātou, nā rātou i here i ngā mamaetanga o te motu. Nā rātou anō tēnei āhuatanga o te mate i whakamāmā. Nā rātou anō rā i here Ana i te karakā ka tū nei, ko te karakā ka tū nei. Ko te kā nei o te ngākau, ko te kā nei o te hinengaro, ko te kā nei o te mana motuhaketanga me te rangatiratanga o te ao Māori. Ana ko te rangimārie me te rongomau, Kia tau mai! Kia tau mai! Kia tau mai rā ki te pā o ngā ariki nei. Nō reira nau mai rā koutou, haramai ana rau ki tō tātou marae. Kia huki ao tātou mate, kia rangaho tātou mate. Te mate o te whenua, te mate o te tangata. E takoto nei te ika nui, te ika roa, te ika waka raua, kutikuti pekapeka. Tutū ana te au ki roto o Rongomai. E kore rā koutou e warea! E kore rā koutou e warea! Hoi anō rā ko te kōrero o ngā poropiti, Wai mai rā i te tangata kei a ia te tiha i a mauri ora. Mā wai e tiki te motu me te ao e riro mai ai? Mā taku poi e āere te whenua, mā haku rongo e tipi te moana. Tua poina mai, tua wairangi mai, manawa ikitia mai ko te motu, manawa painga mai ko te ao. Kia piri mai, kia tata mai e, haere. Nō reira, kawea mai rā ngā mate, kia hukia o tātou mate. Herewini, tō tātou kuia nei a Puti, ka ngaro nei, ka ngaro nei. Tērā pou, nō roto ana mai rā i a Ngāti Pōneke. Ana i te ata tonu nei, haria ia ki roto ki a Ngāti Toa Rangatira, ki tērā marae kāinga o Hongoeka. Nō reira e kui, Puti, hoki wairua mai rā koe! Hoki wairua mai rā koe ki runga ki tō tātou marae. Hoiti anō rā tērā anō nō roto i a Ngāti Kahungunu. Ana te hepere nei, tērā mate mōrikarika. Nō reira, JB, hoki wairua mai rā koe ki waenganui i tēnei huihuinga tangata. Tatū atu rā ki tērā kuia pātū nō roto ana mai rā i a koutou Ngāti Wātua. Kawea mai rā tērā kuia, tuituia mai, huihuia mai rā o tātou mate. Hoiti anō rā ngā mate katoa o te motu, tuituia mai rā ki ngā mate āe o te kāhui maunga nei. Te kāhui maunga o uta, ko te kāhui maunga o tai. Ka pai tēnei kaupapa e Heruini, he te mauri, nau anō rā i whakahuihui, whakakotahi i te kāhui maunga nei. Ahakoa ko te mahi kapa haka, hoi anō ko tēnei mahi, ko te mahi mana Māori motuhake. Ko te tō tātou rangatiratanga tēnei. Nō reira haramai, haramai rā koutou. E runga e raro, e uta e tai haramai ki runga ki tō tātou marae. Ngāti Wātua, tēnā hoki rā koutou. I oti pai i a koutou te hāpai i tēnei taonga, me tēnei kaupapa ki ngā ana wai. Ana he pai tonu, ka rongo nei te motu i ngā tohe. Kia kōrero tātou he pai i tēnei mea te tohe. Mei kore ake te tohe kua mate te ao Māori. Nō reira haramai rā, haramai rā me te tauira o tēnei mea te manaaki i tēnei taonga, me te manaaki ngā iwi o te motu. Mō runga mō tēnei kaupapa nui. Nō reira kei aku moanga, haramai rā, haramai, tō koutou waka a Māhuhu o te rangi. Māhuhu ki te rangi. Māhuhu ki te rangi. Kia tūtakitakina ngā ki a tō koutou waka, ana ki ngā waka o te manu ao nei, me ngā waka o te kāhui maunga, a Aotea, me tana kōrero. E kore au e ngaro, e kore au e ngaro. Ko te uri au o Whakatau Pōtiki. He kākano i ruirui a Mairangi-ātea. He kākano i ruirui a Mairangi-ātea. Tērā warekura, pai tērā warekura i Rangiātea. Anei pūpū mai ai henei taonga. Te tī, te wai, te tokorourape, te poi, henei āhuatanga o Tānerore. Nē, nō reira haramai, haramai rā. Taku waka anō rā kura aupō. Ko te waka o te rangi mātāmua nei. Anā tērā tā, nō roto ana mai rā i a Taitoko i te tāmua upoko. Hoi anō rā ko te kōrero a Kura Aupō. E kore, kore hoki e pau te ika unahi nui. He kore hoki e pau te ika unahi nui. Me taku waka anō a Tokomaru. Ko tōna kōrero, he toki tē pia, he toki tē tangatanga i te rā. Whakaarotia e taku tuakana te kāutu tēnei kupu te pia. Tēnei kupu te pia. Heoi anō rā ko te toki tēnā, ko te toki tēnā o taku waka a Tokomaru. Nō reira haramai rā koutou, ngā waka o te motu, me te mōhio anō kei waenganui a koutou, ngā waka o te motu, kua utaina mai rā ki runga ki te manu ao e tū nei. Ki mua tonu i tō tātou tumuaki, ki mua tonu i tō tātou tumuaki. Ana ko te whakaaro ake nā te hunga wairua tēnei rā i karanga. Nā te hunga wairua tēnei rā i karanga, kia hui katoa mai te tai hauāuru, Ki runga anō i te marae o tō tātou tumuaki nei. Nō reira, haramai e rarau, haramai e rarau, haramai e rarau. Me te whakaaro ake, tēnei kaupapa Te Matatini Heroini, tae anō mātou ka hoki mai te ui aranga. Me te mōhio anō, ko te ui aranga, Te waka taitai mātāmua o te motu mō tēnei mea te kapa aka. Nē rā e kui mā. Ana, ko te ui aranga, koia rā, kei te mōhio tēnei nā. Tana matua, hana iri mai rā, koia tētahi o ngā pou o te ui aranga. Koia rā, koia rā ko te mātāmua o tēnei mea te kapa haka. Hoi anō he aha tōna pūtaketanga, ko tēnei mea te wanaungatanga, te tūhonotanga o te taha wairua me te taha kikokiko nei. Nō reira haramai, haramai, ko ara he Ukaraiti. Ana, ko paki tō tātou rā. Ana, kua tau pai rā koutou ki runga i te pā o ngā ariki. Ki waenganui, ana i ngā rōpū nei. Paraone, me kōrero tāu ā muri ake nei, ko koe rā te kaiwhakawā matua. Ko tēnei rōpū mā, mātou o Rātana nei. Koe anō, he kōrero anō tēnā. Hiruini! Ngā whakaritenga, ngā tikanga, me kōrero hēnei kōrero ki runga marae. Kia rongo mai ngā rōpū nei. Kia rongo mai ngā rōpū nei. Koe anō, he oranga ngākau tēnei. He oranga ngākau tēnei. Ātaahua tēnei te noho tahitanga o te tuākana me te teina. Te huihuitanga mai o ngā waka, o ngā hāhi, o ngā iwi, o ngā kaupapa ki runga ki tō tātou marae. Nō reira, uri, huri noa, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. E Jamie e, āna, kātahi te kōrero ko tāu, ā, e āta ruku ana ki te, ki te hunga mate, ā, e kōrerotia ana te kuia nei, a Puti, tērā uri o Te Tairāwhiti o Ngāti Mutunga Oki, Puti Mackie, tino mārama hoki au, ā, ki tērā kuia, ā, i noho rā ki roto i Te Wanganui-a-Tara, nā, ka tika kia kōrerotia a ia. Oti anō, ā, i kōrerotia hoki te hui aranga, ā, e mea ana koe e Jamie, koia te mātāmua o ngā kapa haka, ā, he nui te Katorika me ngā whanaunga e tautoko ana i tō kōrero. Ā, ō kōrero anō hoki e hono ana, ā, ki a Ngāti Whātua, ki te iwi i whakaeke ki runga ki a Rātana, oti anō ki te mauri tonu. Nō reira ko koe rā tērā he mata kanohi, ā, mō te rohe o Taranaki, ā, e tū ana kia tika ai te kōrero, ko te kāhui maunga tēnei, mai Taranaki ki Wanganui ki Ngāti Apa Ngāwairiki, e mihi ake nei ki te mauri me ngā iwi. Nō reira he rawe ngā kōrero, ā, hāngai tika tonu hāngai tika tonu ana, arā, ki te kaupapa tonu o te rā. Ko te kaikōrero te wai ake nei, he tākuta. Ko te koe te ingoa o te tākuta nei, ko Tākuta a Ruakere Hond tēnei e wai ake. Kia mātakitaki ake tātou. Tuainuku, tuairangi, tuaiwhāriki, tiki o wai ki tāne ruanuku ko a ia roa te ika pipī nāna i toko te rangi ka rongo te rā, ka rongo te rā. I whano i rere ai te heke o te whare o Āiorangi he reo karanga nō te kāhui tara whiria e ka tua manomano whiria ki uta, whiria ki tai, whiria ki a Tangaroa te whatu moana te kukuti o te rangi e rea mai te matuku e rea mai te tangata. Whiria ki anō au te tapua i tū ai tipi ai te whenua i tukituki a Aotea tokomaru kura aupō te tini o Poporokewa koia i Pakoruririki. Ka noho pepe mua, pepe roto, pepe taa, pepe te muimui i te tira toronga uru, ka tū te riri te ngua te patu, ka puta he uri, ka whakatau pōtiki. Kotahi tangata ki Hawaiki kua whakatau ana e. Turuturu ōwhiti whakamaua kia tīna. Tīna! Ui e! Tāiki e! Mā ū ki te rangi tēnā toa mai te taonga o te motu ki runga. I tēnei pā o ngā ariki i tēnei rangi, i runga i te reo o ngā ariki i tēnei rā, ki runga i te pono o ngā ariki i tēnei rā. I oti rānō i a koutou te whakatakoto te tauira o tēnei te hiki i te motu e here nei i ngā waka katoa ki runga i a koutou. Tōia mai nei ko te waka i tēnā pito o tēnei pito ki runga i te kāhui mounga. E whakaari mai ana i te kāhui maunga e noho tahi ana i runga i tēnei whakaaro, Matatini haramai, haramai, e tau e rarau. I te mea he mahara atu anō i te wā i tae atu ai ki roto o Te Hāwera, i haruru atu ai i reira he papa omanga hōiho. Papa omanga hōiho. Rēhi nei, engari anō ko te rēhi nui nei. Ko te takitaki nei o ngā waewae o ngā ringaringa ki runga i te atamira. Nō reira tērā anō te wā ka noho rā, ko te papatūwaewae, ko te māra o Tūmatauenga. Kia hoki rā anō ki Hawaiki, te kura e, te kura e, te kura i huna. Te kura e, te kura e, te kura i tupua, te kura i tawhito, te kura i tiki mai Hawaiki. Ka whitia te nuku, ka whitia te rangi, ka tīnā, ka wena, ka toka te kura. Ki runga i te whenua, ki runga i e tā tātou te tangata, e tau nei, e tau nei i te rangi nei. Ko Kurahaupō waka tēnei e tū ana. Ko Kurahaupō e kīa nei i hou mai i te pō te kura i Hawaiki. Ko te maungaroa te tangata, te maungaroatanga o te kura i tiki mai Hawaiki. Ēnei kōrero katoa kei rohunga anō i a tātou katoa. Ngā kura, ngā whare kura i iri ki runga i ngā maunga, ko te kāhui maunga tēnei e kōrero ana. Nō reira haere mai ngā maunga whakahī, ngā wai tuku kiri, me ngā kōrero kei roto i a koutou. Tōia mai te kura i Hawaiki, mai Hawaiki tonu, pikupiki o whiti heke mai ai ngā waka ki runga ki tēnei whenua. Kia tū ki te papa tūwaewae e rongo nei ngā taonga tuku iho e whakaari ana tēnā koutou. Kei te mōuri nei tēnei te tapu te ihi te wana nei o tēnei taonga o Matatini. Nō reira tēnā, kua tau, kua rarau ki roto i tēnei pito o Aotea o Tokomaru o Kurahaupō. Te rōpū o Whiti, Kautū ki te rangi, ngā hoe i arataki nei ngā waka. Nō reira tēnā, e whakakōpani mai ngā kōrero. E whakakōpani mai ngā kōrero e rere ana me te mōhio tonu kai a koutou anō ngā kōrero mō ngā haerenga rā i te motu e Eruini. Kua tahitahia nei te paru ki Ōrekereke nei i runga anō i te āhua o ngā waipuke nui ki te tai rāwhiti. Ka kīia atu ko tēnei te tai tamatāne engari anō ka mōhio tonu he riri anō kei tamawahine i whakaari nei ki a Tangaroa ki te hau, ki te āwhā, ki te parawhenua mea i noho rā ki runga i a koutou e aroha kau ana. Kei te tautoko rā anō ngā kōrero ki runga ki a koe te kāhautū me ngā, ngā kōrero ki runga i te atamira mo te matua tangata. Ka kīia atu, tērā anō te pono kei he huna ana, e whakaari ana ki runga i te atamira e ora nei a poropiti ki runga i te atamira. A Rātana, kāre anō kia tū te kapa o Parihaka engari anō e whakaaro kau ana. Me me he poi katoa te mai ana kai reira e toa ana. Engari anō ka waiho tērā wawata i reira. Ko te mea nui nei kua tae mai i runga anō i te whakaaro, ko te tono i tukua atu, kua ehara anō i a koutou ki tēnei tikanga, o te hari mai te taonga ki te maunga. Kia kaua e haere atu, ā, haere, kāwhakina atu i reira. Nō wai tēnei whakaaro? Nō wai ara anō i roto i a koutou tēnei e mihi ana ki a koutou? Tēnei e mihi ana ki tēnei whakaaro Māori. Ehara i te mea he poutāpeta te tuku mai i ō tātou taonga. Engari he ringaringa, he waewae e wahaina atu ai ngā taonga. Nō reira tēnā, haria mai tō tātou taonga nui, haere rangi, rangatira mai, haere matatini mai i tēnei rangi. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou. Kua kitea atu tēnei, aroha rā. Tēnei nohonga kōrero nei ki runga i te manuā, tēnā anō koe. Tēnā anō koe e noho tahi nei kōrua rā Tūrongo, whakakanohi nei tō tātou Kīngi a Tūheitia. Me te whakaaro rā anō ki te wā e tōia rā ko te motu ki runga anō i a Tūrangawaewae, ki te Koroneihana, ka haere tahi atu a Taranaki, a Rātana ki te kawe i ngā mate ki runga i te marae. Nō reira koinei katoa nei E mihi ana. Ki tēnei whakaaro kia haria mai tēnei, tēnei rā ki runga i a Rātana. Ki runga i te wāhi whai mana, ki te ki runga i te wāhi e whai tapu, ki runga anō i te wā e whai pono, whakatonu nei i te ngākau ki runga i tēnei, tēnei taonga, te Māori i tae mai ai. Tēnā kōrua, te mana te Māori o roto i tēnei pae i te rangi nei, tēnā koutou, tēnā tātou. E rua, e Ruakere, tēnā koe. ā, i āta uru pai ai koe ki roto i ngā rua o te kōrero, ana, ki āta hono atu, ana, ki te iwi kua eke me te mauri i kawea, koia ko te mauri o Te Matatini. Tēnā koe i ō kōrero mō ngā poropiti. Tēnā koe i tō hono atu ki ngā poropiti o te maunga Tītōea, ā, ngā poropiti o te rohe nei, Te Uaumēne, Te Witi o Rongomai, Toʻu Kākaʻi mā, Tītokowaru mā, Taʻu Pōtiki Wīrimu Rātana. He, he rawe nō ērā kōrero i te mea, ā, tēnei rohe, he rohe, ā, nui ā, nui kaha nui nei, ā, te kōrerotia o te poropiti, ā, e, e tātou o tēnei takiwā. Nō reira, hei hono atu ki a rātou, ā, hei, hei āta tautoko, hei āta whai, hei āta wai i te, i te kaupapa tonu ana o te mauri o Te Matatini, kua tatū mai rā ki tō tātou rohe. Nō reira, ā, tēnā rawa atu koe e, e Ruakere e āta hono ake nei. Ēnei kōrero mō koutou te hunga kei te ako tonu ki te wai kōrero, ka noho mai ēnei hei, hei āta raukura, hei taonga raukura mā koutou, hei waiwai mā koutou, hei ako mā koutou, ana, hei tauira pai Nō reira, ko ia rā tērā. Ā, e Ruakere tēnā koe, koia hoki te, te kaikōrero whakamutunga o te taha hau kāinga. Ā, hei tērā wā e tātou mā, ka whakauti atu tātou ki te whakarongo ki te, ki ngā kōrero a Ngāti Wātua, oti anō a ērā atu o ngā iwi i kawe mai i te mauri ki te taiuru nei. Nā runga i tērā e te iwi kei te marae o Ware Tāpapa Kaipō, kei Waitōtara au i tēnei wā e whakapao atu ana ki a koutou. He pai, he rawe te, te tau ki roto i tētehi whare tupuna e tū nei, ana, oti anō ki tēnei o ngā ūkaipō, ana, ana, te kawe ake nei i tēnei kōrero. Nō reira, i runga i tērā, anei a Ruakere Hond, rāua ko Te Poi'i Campbell, e kōrero ana mō tētehi karakia, koia tērā ko E Tau Nei. Nō reira, kia uri ake tātou i tēnei wā ki te karakia. Pakē mai ana te tai timu. Pakē mai ana te tai pari. E te tai paake, e te tai aoao. Tēnei te tauranga e ū nei ki uta. He tau nei ki runga i a tātou katoa te wairua o ngā mātua tūpuna. Nā rātou i whakatakoto te ara e īkoi ngā mā tātou ngā uri. I whakatōkia ō tātou ngākau ki ngā tikanga ei arataki i a tātou, kia ngākau nui ki te āpai i ā tātou mahi katoa i roto i te pono, i te tika, i te māramatanga me te aroha anō o tētehi ki tētehi. Koia rā e rongo whakairi ake ki runga tūturu o ka moua kia tīnā, tīnā, ui e, tāiki e. Ko ngā kupu ērā o te karakia wāwā i atu i tēnei wā anga atu mō te rā o, o Maehe. Te rā o Maehe i iri rā ko tēnei mea te taimaatanga o pakanga, o te riri, tū ka riri, tū ka ngua, i tūtū rā i roto o Taranaki i te rā o Maehe. Arā, ko te 17 o Mae i te wā i pakū ai te pū ki runga i ngā whenua i runga ake nei i a Pekapeka, te whenua i toetoengia atu e te kāwanatanga rātou tahi ko Te Matakātea. Hei tōna mutunga, na ka tutū te puehu ki roto o Waitara ka rere kau atu o tōna ua ki roto o Taranaki whānui ā puta atu ki te motu. Nō reira kia oki ngā maara i runga i tēnei rā, te rā o Māe, Ane, oki ngā maara atu i te wā i werongia atu i tēnei te rangatiratanga o Taranaki ki roto i tōna whenua, i runga anō i ngā kawe, ngā nanakia, ngā tini anga, ngā kaiā o te kāwanatanga o ērā wā. Nō reira tēnā koutou, tēnā tātou i roto i ngā kōrero. Ngā kōrero tuku i oma i a rātou mā ki runga i a tātou o nāianei rangi. Koinei anō ko te kaupapa o te kura taiaoao ki runga i te korimako o Taranaki i tēnei rangi. Ka oki ngā māra ki runga i ētahi o ngā kōrero i puta i runga i tēnei marama. Ngā kōrero i puta i runga i te whakaaro, ana, kia toe atu te riri, kia puta, kia ora i runga i tēnei mea te oranga tonutanga. Nō reira koira te karakia ei wāwā i atu i tēnei wāanga, kia tau nei ki runga i a tātou katoa ko tērā wairua, arā, ko te wairua o ngā mātua tūpuna, koia te ara e aere ai tātou i roto i tēnei te kura taiaoao i te rangi nei, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Tēnā koe e te poi, ana kua oki mai tāua i runga i tēnei, tēnei kaupapa ko kōrero, ko whakaaro, ko wānanga, ko te mātauranga tuku iho i roto i ngā karakia, i ngā waiata. Ana, ana, a te manako nui, ā, kia whakaaro i tēnei waanga o te tau, ā, ki ēnei kōrero ka puta mai a koa nei. Ka hāngai te titiro, ā, ki tērā o ngā, ngā kaupapa o te pakanga, Engari i te mutunga iho ka puta oranga ai tātou, nō reira ngā mihi tēnei ki ki koutou e kaha nei ki te whakarongo ki ngā kōrero ka whārikihia mai nei ki mua i te aroaro i tēnei wā. Te tīmatanga whakaaro anō i runga i ērā whakaaro ki te rā o Maehe, ki te, ki roto i tētahi ingoa anō o te Maehe i roto i te reo Māori ko Poutū-te-rangi. Ana, ko, ko te tino kaupapa o Poutū-te-rangi e tū tērā ka iri ki te rangi i tēnei wā, te wā o Maehe. Ko tana tino kaupapa e toʻu atu ki te iwi kua tae ki te wā o te au ake. Nō reira, ko tēnei wā o Maehe, te wā e uua ana te kai. Ana, kei konei au e whakaaro te poi, ana, koira pea te take i pīrangi atu te Pākehā ki ngā māra o te matakātea i te wā o te pakanga, e mōhio ana, e uua nei ngā kai i roto i te māra i tērā wā. Kua maru te whenua i ngā huhua kai. Nō reira, ana, kāre e raru i te Pākehā te whakaeke mai rā i runga i te māra i te wā e kikī ana i te, i ngā ua o te whenua, ana, kei reira anō e oranga o te Pākehā i runga i ērā whenua. Ā, engari anō, ko te mea nui nei, ana, ka tae ki te wā o Maehe, ā, i roto o Taranaki, e wā tērā kia oki atu ki roto o Pariaka, i te 18, te 19, i runga i te mea ko te 17 te wā i pakū ai te pū ki roto o Waitara, nō reira whakanuitia atu ana i, i roto i ia marama ko te 18, te 19. Ki taku mōio anō oki ko te āuatanga o te mae'e, he wā e oki ai, oki mai ai ngā whānau i roto i ā rātou ma'i i runga i te whenua. Koinei anō te wā e oki mai i roto i tēnei kaupapa o te rauriki, e oki mai me ngā, ngā pūtea i riro mai i a rātou i, i a rātou e ma'i māra ana, he wā anga i roto i ō rātou pūtea te, te moni i utu ai ā rātou ma'i, Ana ka whakaweea atu, ka whakaweea atu e wāanga i roto i aua pūtea e oranga rā ki roto o, o Pariaka i ōna wā. Kāri te tino whakamahia atu i tērā, tērā momo kaupapa ināianei. Kua kite atu i ētehi e pērā ana, e ari pūtea mai ana, e ari whakaaro mai ana i runga i te, te marama o Maehe, engari ai tōna mutunga nā, e oki ngā whakaaro i runga i te ingoa o Maehe. He nui ngā kōrero i roto o Taranaki mō te, mō te marama o Maehe. Hāunga, ko tērā āhuatanga ki roto o te, o te rauriki, engari i roto i ngā waiata, he, he okinga maara atu i runga i ngā wā i wero ia atu ai tēnei mea te rangatiratanga Māori i roto o Taranaki, ki roto o Waitara ā, puta atu ki te whenua. Nō reira, e pē anō e uringa mā tāua te poi. E whakaaro ana au, ana, tērā anō pea ka tīmata atu ki tērā karakia i, i tīmata ai ā tāua kōrero i te rā nei, ana, ko tērā karakia e tau nei. Kāre kore ko te unga e whakarongo mai ana kua rongo atu rātou i tēnei karakia e kawea ana i roto i ngā uiuinga. Ā, o te painga atu o te karakia nei, e, he karakia pai o te tīmatanga o te kōrero, tīmatanga o te ui, I runga anō i te whakaaro ki ngā mahi kei mua i te aroaro. Koira te ia o tērā kōrero. Kua rongo koe i te karakia nei? Nā, kua rongo. Kua kaha whāngai ngā kaiako o tēnei takiwā, tēnei o ngā, ngā karakia ki ngā, ngā tauira. Katahi ka marara haere ngā tauira, katahi ka whakamahia tēnei o ngā, ngā karakia ki tēnā, ki tēnā o ngā marae, ki tēnā o ngā huihuinga. Nō reira, āhua rongonui tēnei karakia i waenganui i a tātou. Pai, e pai anō hoki i te mea e, e kaha te nuinga ki te wai i tēnei o ngā, ngā karakia. E kawea ana ki te nuinga o ngā ui. Nō reira, pai tonu kia tīmata atu i te whakaaro nō ea mai, ā, rongo nō koe te, nā wai anō e whakaī mai, ā, nō ea mai. O nā, nā Te Uirangi Waikerepuru anō tēnei o ngā karakia i whakaī. Nō reira, i runga anō i ētahi o ngā whakaaro o mua ka kite atu i roto i te karakia, engari ka mōhio tonu Tātou, ā, nō nā, nō nākuanei anō tēnei, ā, karakia i puta mai ai, i whakaia ake i runga i ngā mahi a, a Uirangi. Me taku mōhio anō hoki, i, i angaia te, te karakia, i whakaia ake te karakia i runga i te, i te anga o tētahi karakia anō i roto i Te Ātaarangi. Ā, ka tīmata atu te karakia o Te Ātaarangi i te kōrero e ōnore e korōria ki te Atua i runga rawa, ā, eke noa. taua karakia, karakia ā-i, karakia Karaitiana. Ā, i te rongotanga atu i a, a, a Uirangi i te, i te karakia rā, ana, ka kite atu i te anga, ā, ka tīningia ētahi o ngā kupu, whakaurungia atu e whakaaro anō, i runga anō i te tauira o ngā karakia tawhito o mua. Ā, nō reira, ehara i te mea tawhito, tawhito rawa atu te karakia nei, Ehara i te mea oki ko tōna anga mai roto i te ao kō atu, ko tōna pūtaketanga mai i roto i te whakaaro he aha tētahi karakia e tika ana kia wāia atu ngā mahi i mua i te tīmatanga o ngā mahi, i mua i te tīmatanga o ngā kōrero ana koirā anō te āhuatanga o te karakia nei. Me te mōhio anō kia, kia, kia taea e tātou katoa te kawe tēnei o ngā karakia. Ehara mō, mō Motiiti engari mō te ra'i kē. Me te mea oki ka rite, well, i, i runga i, i ērā kōrero, ā, kei te tika, ehara i te mea kei runga i tētahi iwi, nē. Ka rite kite atu i ētahi kōrero e kīia ana, nō mea tēnei, nō wai atu rānei, engari e wātea ana ki te katoa o ngā whakaaro i roto e āngai ana ki ngā iwi katoa o te motu. Koirā anō pea te take i, i pērā ai te anga i a Uirangi e uriuri ana i ngā kupu e tika ana. Ko te mea tuatahi, ana, tērā pea kia, kia tere, moa, kia tīmata te, te wiriwiri atu i ngā rārangi kōrero. Ko te, ko te rārangi tuatahi e tau nei ki runga i a tātou katoa, Ai, te āhua māmā anō tērā, nē? Ana, ko, e, e tau, oh, me haere tonu, mm. e tau nei ki runga i a tātou katoa te wairua o ngā mātua tūpuna. Ana, tēnā koru tēnā te wairua o ngā mātua tūpuna, um, me ō rātou āhuatanga kia tau mai rā ki runga i a tātou i tēnei wā tonu, i te wā i huihui ai i te tangata ki te tihi o ngā hui. Me te mea oki ana ko te, ko te kōrero ngā mātua tūpuna kei te kōrero mō ō ake tūpuna, ehara i te mea e tupuna kau atu nē, mai i tērā iwi, mai i tērā iwi, engari ō tātou tūpuna, i runga anō i a tātou, ō tātou mātua, ō tātou tūpuna, ko tō rātou wairua, tō rātou mōuri, tō rātou ii, tō rātou wana, kei roto anō, kei runga i a tātou aua, aua wairua. Pai tonu kia, kia, kia kite atu i te, i te kupu um, i a tātou katoa, ka, e mea ana ko tātou, e, i te nuinga o ngā karakia o te āi, e karakia ana ki te Atua, ka kīia atu i runga i a mātou, i te mea āngai atu uh, ngā karakia ki te Atua, uh, e ara i te mea ko ia te mea e karakiangia ana, engari e whakaaro ana ki a mātou, i a mātou e kōrero ana ki te Atua. Engari ko tēnei, e kōrero ana au ki a tātou, Anō. ki ngā tangata, ehara i te mea āngai atu ki wā i kē, ki, ki atua kē, engari āngai tōtika atu aku kōrero ki a tātou e whakaau ana, nē, mm, e mm. whakaau ana, e akiaki ana au i, i a tātou, kia uri o tātou whakaaro ki te wairua o ngā mātua tūpuna. Ka noho tauira, ka noho whakamaru atu tērā wairua, i a tātou mahi kei mua i a tātou. Ataahua. Mm. Mm, mm, mm. Ka tahi ka uri ki te rārangi nā rātou i whakatakoto te ara e i koe ngā mā tātou ngā uri. Hei te pai anō tērā, ko, ko rātou. Ko ngā mātua tupuna tērā. Ko, ko ngā mātua mm, tupuna, nā ā rātou mahi, nē. Nā ā rātou mahi i waihotia mai rā ki tātou anō, ki tātou. Ko ngā mahi a ngā mātua tūpuna, ka kite atu e uara i mā tātou. Nō reira. Kei reira ngā akoranga. Kei reira ngā akoranga, kei reira ngā tauira. Ka noho tauira atu ā rātou mahi, ana, ei uara i, ei ara mā tātou. Hei whāinga. Hei whāinga, āe. Ai i koe ngā mātaotau ngā uri. Ana. Ana kua oki anō ki tērā kōrero ko tātou, ehara i te mea ko mātou, nō reira āngai ana aku kōrero ki a koe, ki ō oa, ki, ki ngā mea katoa i roto i tēnei rūma. Me te kī, ana ko te whakaurungia atu te kōrero ngā uri, kei konei anō tētehi tauira e kōrero ana tātou ki ō tātou ake mātua tūpuna. Tini anō ngā tūpuna ki roto i Aotearoa whānui, engari e kore pea tātou e whai i ngā tauira, ngā uara i ō iwi kē. Ka ū tonu tātou ki ērā akoranga, ki ērā tauira, ki ērā uara i angaia e ō tātou mātua, ō tātou ake mātua tūpuna. Ā, e tū rangatira ai tātou i roto i ō tātou kāinga, i roto i ō tātou tūrangawaewae, ā, ō tātou marae. Nō reira, koira tētahi painga atu o te, te painga tonu o te, o te karakia nei e āngai ana ki tō tātou whakapapa, tō tātou uh, mōuri mana, mm, mm. Uh, mana kāinga, mana whenua. Kei roto i tēnei te tīmatanga o te karakia. Kāre kore kua rongo koutou i te karakia nei e, e whakaārengia, e whakauangia atu ki roto i ō tātou uiuinga, Nō reira, pai tonu kia mārama pai tātou he aha te tikanga o ngā kupu o roto. Ana, kua oti ngā rārangi e rua i te tīmatanga, ana, ka uri atu ki te rārangi e mea ana, e whakatōkia ō tātou ngākau ki ngā tikanga hei arataki i a tātou. Tērā rārangi kōrero, ko tēnei, kō, tēnei kupu te whakatōkia, ki ētahi e titiro atu ana ki te kupu, ana, ka pēnei mai whakatokia, Engari e rerekē te whakatoki ana ko te, te mahi o te toki, ehara tērā i te āhuatanga o, o tēnei kupu, o tēnei mahi, nē? Ko te whakatō, e whakatō, e, e whakatōu rānei tēnei mea te, te, te whakaaro, te wairua i roto i a tātou, pēnei ka āhua rite ki te whakatōu uh, i te, te kākano, tōu kai. Uh, Pē te tōua, ka, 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 ka taua. Ka tōua te... Koia anō te angu o te, o te kupu tōu, mm. nē? Ka mm. tōu kai, ka, ka tōua te kākano, ka tōua te, te, te purapura. Engari ko tēnei, ana, kei roto i, anō i te, i te kōrero ki te mate, ka kī atu kua tōkia tō kiri e, e, e te anu, e te mātao. Ah. E, e rua ngā āhuatanga o tērā, ko te, ko tētahi e kōrero ana mō te āhua o te, um, ko anu ko mātao tērā kua ku'u atu ki roto i tō kiri, kua, kua uri pērā anō tō kiri, nē? Ko te maanatanga, te wera nei, mm. te, te pūmaana o tō tinana nei, kua ngaro atu, kua ku'u atu, kua uru atu tēnei mea te anu, te ia, kua wero. Kua wero ia te, tō te tinana, kiri, tō tinana, tō kiko nei, mm. e te anu mātao o aituā. Mm -hmm. Engari ko tētahi anō, ko te āhuatanga o te wai tō kirangi, ko te, te wai tō, koirā nō te wā e makariri ana te tangata, E makariri ana tētehi mea, ana, ka tae ka uti mai te rā, ka tae ka kite i te wai e piri ana ki a ia. He pērā anō te āhua o te mate, ā, kāore pea ētehi e kite atu ana i tērā āhua ināianei, engari, te wā ka tino makariri te tinana o te tangata, pēnei tonu, mate, mate te tangata, ko tōna tinana ka tino makariri i te wā ka, ka wera nei te rā, mm, mm. Ka, ka kite i te wai e tō nei i runga i a ia, ko tērā āhuatanga o te, um, o te tōmairangi, te wai mm. tō, koira te, te wai, wai. E, ka rite kite i te wai e rere ana, e eke ana, engari anō ka, ka tōia mai te, te au. Koira anō te āhua o te makariri nei, nō reira ka, ka kī atu kua tōkia tō kiri, te anu e te mātao e mea ana Kua kite atu i te wai e piri ana ki a koe, i runga anō i te makariri o tō tinana. Ana, ana. Engari, ehara i te mea kei te kōrero pērā mō tēnei, ehara i te mea kei te kōrero mō te mate, engari, he pērā anō te āhua o te, te wero atu um, o tātou ngākau, kua wero ia i te wairua o rātou mā. Mm, kua ū? Um, kua ū, kua, kua ku'una atu tēnei mea te wairua, uh, te wairua o ngā mātua tūpuna ki roto i o tātou ngākau. Ngā tikanga. Engari i ahu mai tērā i ngā kāwai kāeke. Kai te kōrero mō tēnā i roto i ēnei rārangi kōrero, kai roto i a tātou, kore e taea te, te, te makere atu. Ā-whakapapa. Ā-whakapapa. Ko, ko tētahi āhuatanga, ko te whakapapa o te tangata, um, i ahu mai ōna mātua i ngā tūpuna e kore taea te wewete atu i tērā āhuatanga. Kua, kia mōhio mai ko wai ōna mātua, ko wai ōna tūpuna, mau tonu, ū tonu atu i runga i a ia. Engari ko ētahi o ngā tikanga, ētahi o ngā, o ngā kawa, ētahi o ngā, o o ngā whakaaro o tō whānau, ana, kei a koe anō tērā, nē. Ka kite atu i ngā tauira, ngā whakahaere a tō whānau, a tō hapū, a tō iwi, kei a koe te tikanga kia pupuri tonu i ērā tikanga, ērā whakaaro. Kia pupuri rānei. Āe, whakarere rānei, whakarere rānei, nē, ka waio atu ki atu, eia a ērā tikanga, kāre te ia i atu. Engari, ko tēnei mea te whakatō i tēnei o tātou ngākau ki ngā tikanga, kei te kī atu i whakaakona tātou. I, i te wā i raʻi ake ai tātou i ō tātou kāinga, i roto i ō tātou whānau, i kitekite tātou i ngā tikanga e kawea ana, te karakia i te kai, te manaaki i te manuhiri, e tini ngā momo tikanga, te āhuatanga ki ō tātou kākahu, te āhuatanga ki ō tātou moenga, te, te momo whakatupu i te tamaiti. Um, Ēnei momo āhuatanga e tikanga i, i, i whakatōkia pēnei tonu i ngā kākano o te māra, i whakatōngia atu ki roto i te, mm. te whenua, mm. ana, ko ngā tikanga ērā kākano i whakatōngia atu ki roto i ō tātou ngākau, ana, kia puāwai ā tōna wā, mm. kia ua mai ā tōna wā. Pai tonu. E pēnei tonu Ana. te mahi o ngā tūpuna e ngaki i, i, te, i te ngākau Māori i roto i, te, i tēnā, i tēnā o tātou. Engari ai tōna mutunga, ana, hei arataki i a tātou, hei aratakinga mā tātou, mm. ne, rānei, ana, ko ētahi o ngā momo whakaua. Te mea nui nei, mā ngā tikanga e, e arataki. Nā runga i ngā akoranga kua ako i a rātou, kua whāngaihia ērā o ngā akonga ki tātou i ēnei rangi, Tērā pea hei, hei huarahi anō mā, mā tātou, Ko ka he mōhio whāinga. tātou he aha tā tātou mahi i runga i te, te okinga māra, oh, kitekite au, taku kuia e pēnei ana, o tōku matua pēnei ana tā, a, āna mahi, i tēnei wā, ā, me pērā anō au. I ētahi wā ka haere, ka haere ā, āua kāpō i runga i ērā tikanga, kāre mōhio he aha ai, engari e mahi tonu ana i ērā tikanga. E wā anō ka āua mōhio, ā, kua kite atu e ā te take i pērā ai ō tātou mātua. Engari ko te tūmanako mā te wānanga, mā te kōrero, ā, te wiriwiri i ēnei tikanga ka kite atu i te, te ōonutanga o te take. Ka tau mai te whakaaro nui, ā, koinā te take i mahi pērā ana, ā, tērā pea tōia mai rā te, ērā o ngā tikanga, i te mea kua kitea, tērā pea tēnei wā mahia, ā tōna wā ka whāngaihia atu ki ngā uri whakaeke. Nā, hei tōna mutunga, nā, kei roto i te, i te karakia nei e mea ana kia ngākau nui ki te āpai i ā tātou mahi katoa. Koira te ua o ēnei tikanga. Um, kia ngākau nui tātou, kia kore tātou e āwangawanga, e mataku, e wehi nei. Kia māia, kia māia, māia ki, ki ērā i, i kite ai. O, kia ngākau koa nei ki a tātou anō. Mm. Nei ka noho atu i roto i, i te mataku, i te āwangawanga. Kāre kore, hoki, ka, kei reira e pōuri ana, e mamae ana, um, mm. E, uh, e haere pōauau, e haere rangirua. Rangirua ana ngā whakaaro. Ehara tērā i te ngākau nui. Mm, mm. Ehara tērā i te ngākau koa. Um, ehara tērā i te ngākau ora, te, te manawa ora. Ana, ka inga te tangata i roto mm. i ērā āwangawanga. I roto i tana kore mōhio, ā, nei tika, nei ērā, nei, ana, ana, ana mahi. Mā wai anō e kī atu ki a ia, i ētehi wā ka ē te mahi, engari kāre ētehi e wāki mai ana, ka uri ngau tuara nei ngā kōrero ki runga i a koe, ka, ka uri haere ērā kōrero. Ka, ka puta te waka keke i roto i te tangata. Kei te, kei te tika tērā, ka waka keke te tangata i runga i te, um, i tana kūare, i tana kore mōhio, mm. i tana āwangawanga, i tana mataku ki ngā uara i e tika ana mōna. Nō reira koira te āhua o te karakia nei, ka whakatōkia ēnei tikanga o ngā mātua o ngā tūpuna ki roto i a tātou kia ngākau nui ki roto i a tātou mai, i a tātou e āpai ana i ēnei kaupapa, ana, kua ū, kua mou te tika, te pono, ā, me te aroha anō ki te tangata i roto i tērā te mārama ki a tātou mahi. Na, kua kite atu i tērā āhua, um, te āpai. He momo akiaki tēnei kia, kia, kia tū māia, kia tū kaha anō hoki ki ngā, ki ngā mahi i kitea ai? O, ko tētehi, ki, ai, pai te pātai, o te mea nei, ehara i te mea pea kei te kī atu e wero ana i ngā tupuna, i ngā mātua e tupuna, um, ko ngā tupuna kua mate. kua uri, engari anō ko rātou wairua ērā e noho tonu ana i roto i a tātou. I ētehi wā, kāre pea te unga ora e aro atu ki te unga mate. Ka pēnei mai te unga ora kei a tātou te ao, eia ānō ngā tikanga o mua, kāre e ua o ngā mahi o mua kei a tātou te oranga o te ao. Engari, ka ē tērā momo whakaaro i roto i te whakaaro Māori, i roto i te kaupapa Māori, i runga i te, i te whakaaro ko ngā tikanga, ko ngā akoranga, ko ngā āpai o ngā mātua o ngā tūpuna, koirā e, ka, kua noho tauira ērā mātātoa. Nō reira, ki a au nei, kei te tika tāu, ka noho whakaau tēnei i a tātou kia kore ai um, ngā tūpuna e wareware i a tātou i runga i, i ā rātou mahi. Um, kia ū tonu ki ērā whakaaro, ki ērā akoranga o mātua o tūpuna. Ana, ai tōna mutunga, ka kī atu, kia ngākau nui ki, ki roto i ā tātou mahi katoa. A ako e a te mahi, ka ngākau nui. Ētehi o ngā mahi pēnei i tēnei i runga i te korimako ki ētehi ana ka kī atu e anga weriweri nei, āwangawanga nei, mataku ana ki te kōrero, ana, kei te tika anō tērā, engari ka mōhio tonu tātou ko te mahi o ō tātou mātua o ngā tupuna e kōrero, e wānanga, e whakawetiweti whakaaro. Te raru. E mea, kei te noho ai tauira, ai, era o ngā, ngā mahi o ngā mātua tūpuna. Ai. E, titiro ki tō rātou ka'a e ka'a nei ki te kōrero, ki te wāngahia atu ngā, ngā waka mārama. Ko te raru, ko te raru, kāre, kāre hoki tātou i te tino ka'a haere ki ngā ui kōrero ai. Te nuinga ka noho ki ngā kāinga, mm. mātaki whakaata ā rānei, whakarongo ki te reo irirangi, nō reira, e tika ana kia āere ēnei momo kōrero i runga i tō tātou korimako nei. Mm. Nō reira, kua kite i te, kua kitea um, te tauira o tēnei mahi. Whakawhitiwhiti te kōrero kia puta ai e māramatanga. Te tūmanako ka mārama te unga nei ki a tāua kōrero. Nō reira, koirā... Kia ngākau nui. kia ngākau nui, ko te tūmanako ngākau nui ana tāua. Engari ko te āhua o te a tātou mahi katoa i roto i te pono, i te tika, i te māramatanga. Ana, koirā, i runga i ngā kōrero a Uirangi i te, i te karakia nei, ko te pono, ko te tika, ko te māramatanga, ngā take i ngākau nui ai tātou ki ā tātou mahi. Ka inga te pono, ka ngaro te, te tika, ka noho pōuri nei te māramatanga, koira te ua, ā, ko tōna ua, ko te āwangawanga, ko te mataku, ko te rangirua. Ko tā, ko taua waka mārama pērā te kōrero a Uirangi. Koinā te hohonutanga o ngā kōrero ka puta mai i a ia. Me te mōhio tonu e pono ana ia ki ana kōrero. Ehara i te mea e kōrero eaea noa iho nei i runga i. Kua roa a ia e whakaaro ana, me pēhea ēnei takitoru rā, me pēhea tō rātou noho, tō rātou tū pea, ā, i, i waenga, i waenga i a rātou anō. Nei, ka hinga tētehi, oh, ka, ka, ka mamae tētehi atu. Nō reira, kua kite atu i te āhuatanga o te pono, he mea, um, ka pono, ehara i te mea ka, kotahi anake te momo pono, ko tētahi e pono atu tātou ki ngā tikanga, pono tātou ki ngā, ki te mātauranga, mm. pono tātou ki ngā kōrero, engari te mutunga iho, ka pono tātou i a tātou. Ko ngā kōrero ka puta i tērā, ka pono atu koirā ōna whakaaro, nā, kei te, kei te pai, ehara i te mea taka i a ia, kei, ro, kei roto anō i te tika o te, o te kōrero, te tika mm. o te whakaaro, te tika o te ngākau o tērā tangata, nā, ka, ka, ka ngākau nui ki a ia, me te māramatanga ka puta i roto i ana kōrero. Me tēnei mea te aroa o tētehi ki tētehi, kua, kua roa tātou e kōrero ana mō te aroa. Mm, mm, waka tinana ia. Āe, āe, ko te aroa nā, ko te, ko te ngākau nui ki te tangata. I runga anō i ērā āhuatanga o te pono, o te tika, i te māramatanga, ka puta anō ko tēnei mea te aroa ki te tangata, ā, ko, ko wai ngā kōrero tuku iho i a Toʻu rāua ko Te Uiti. Nō reira, ko te aroa o tētehi ki tētehi. Ka tae, ka, ka, ka mutu atu te karakia i te kōrero, ā, koia rā e rongo o kaere ake ki runga tūtū o ka mau ake a Tina, Tina, ui e, tāiki e. Ko tērā whakamutunga, e whakamutunga o mua tērā, a akoa ko nō, nō nākuanei te, te putanga o te, o te karakia, o e tau nei, ana mm. ka whakamahi atu tērā whakakapinga, kia kite atu e ara i te mea e, e, e īnoi, um, e ara i te mea e imene, um, engari e karakia pēnei tonu i te whakaaro um, e oki ana ngā maara atu ki ngā karakia o mua, te wā o ngā tupuna, ana koirā te whakamutunga. i ā rātou karakia i ērā wā. Nō reira, koirā anō te, te āhua, kare kore ka kite atu i ngā kupu ka āhua mārama atu, ehara i te mea e, e tino uaua um, ngā kupu o roto, hoi anō, e, ki a au nei, e pai ana te karakia nei mō te unga e ako ana, ehara i te mea e taimaatanga i roto. Kei wea ngā wā i pai kia, kia whakamahia tēnei, te wā pai, Well, i roto i te hui, te timata, te mutunga rānei? Ki a au nei, i mua i te mahi e te imahi, te nuinga o ngā wā kei te timatanga o taua mahi, ā, kei reira te āwangawanga, kei reira te, te mataku, kei reira te, te rangirua o te whakaaro, ā, nō reira mā te karakia nei e, e ū nei rā, ā, te, te minenga ki ngā uara i e tika ana. Engari, ā, i ētehi wā kei te mutunga o te ui, Nā runga pea i ngā take i puta, kei reira te āwangawanga, kei reira te, te rangirua. Ki a au nei, ko tērā te tino kaupapa o te, te karakia. I ngā wā e noho āwangawanga ana, i ngā wā e noho rangirua ana, i ngā wā e noho pōuri ana, ka karakia ia e au tēnei karakia e whakatau i te minenga. Um, whakatau i te ngākau o te, te tangata. Kia ngākaunui ki ngā mahi kei mua i te aroaro, ngā uara i kei mua i te aroaro. Ka pai rā koutou, tātou, kua, kua tae ki te mutunga o tērā karakia, ā, o ka mahia atu kia ora tonu i roto i ō koutou whānau, ā, ko māua te poi i tēnei, ana ka iki mō tētehi wā ka oki mai ākuanei ki roto i ētehi kōrero atu anō. Tēnā koutou, tēnā tātou. Tēnā rawa atu koe e Ruakere, kōrua ko te poi i hea te toha nei, tuku nei, whakamārama nei i tēnei o ngā tino karakia e mōhio whānuitia ana, tēnā kōrua. E te iwi oti anō hei tāpiri māku ki ēnei kōrero, ā, ka, ka mutu pea, ka mutu pea ēnei kōrero, ānei tino karakia e tau nei, ā, e kawea ana e tātou o tēnei rā. Maha rā kia nau ki a Te Huirangi Waikerepuru, nāna hoki tēnei i whakaī, ā, i whakaīa i runga i te ngākau nui ki kaha ai tātou me ngā uri, ngā whakatupuranga, ngā uri o roto i ngā whakatupuranga ki te hono atu ki ngā atua o te ao Māori, te hono atu ki ngā mātua tūpuna me ngā mātāpono o tō tātou ao. Koirā tētehi mahi nui, ā, i kawea e Uirangi i te wā i a ia. Ana, e āta akiaki, waka kipakipa, waka tenatena nei i te tangata, ā, kia kaha tātou ki te hono ki tō tātou nei ao, ā, Māori, ki tō tātou nei ao tūturu. Nō reira, tēnā rawa atu Kōrua e Ruakere Te Poihi e whakamārama ake nei i tēnei tino kōrero. Kāti ake e te iwi e wai ake nei, ā, ko te wāhanga whakamutunga o Pupuke Te Wānanga, kia ū tonu mai, 94 tāwaru te iarere, ko Te Korimako tēnei. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Koia tēnei ko te korimako o Taranaki, 94 tāwaru te iarere, pupuke te wānanga tēnei. E tātou mā, ā, anō rā taku kōrero, he koanga ngākau nōku, kei te noho au i roto i tētehi whare puni, ā, i runga i tētehi o ngā marae o tō tātou kāinga o Taranaki. Koia tēnei, ā, ko Waitōtara, ā, te Waitōtara i whakataukītia, i pepehatia e ō tātou mātua. Nā te pepeha i tīmata ai au, ā, e kī ana ko Mōkau ki Taipari, Taipari ki Parininihi, Parininihi ki Waitōtara, Waitōtara ki Taipakē, ki Te Kaiauākupu. Koirā te roanga atu o te pepeha. Nō te wā i tū ai ko te Trust Board, Taranaki Trust Board, ka aua waka potongia, ka kī mai Parininihi ki Waitōtara, Waitōtara ki Taipakē. Koirā ki taku mōhio. Tira pea e kōrero anō tā ētehi hei tāpiri mai. Engari, āna, koirā te roanga atu o te pepeha kōrero, ā, e tātou mā. E uru mai ana ko te ta'a tonga o Mōkau. Ki taku mōhio, kei reira a Ngāti Tama me ētehi kārangarangatanga o tērā taha o tātou. Oti anō e te iwi, e koa ngā ngākau nōku, ā, ki te tuku atu i ēnei kōrero ki a koutou, oti anō ko ngā puna kōrero i tū, ā, ko te tumuaki o te Hāhi Rātana tērā, a Manuao, Ko a Mutunga Tāmau, na i kōrerotia, ā, koinei ngā taonga, tūmanako ia, ā, hei ako mā koutou, hei whakarongotanga ake mā koutou, e te iwi. Nō reira kurahi māku, kia tau tonu rā ngā manaakitanga ki runga i a koutou katoa, nō reira, mai i te riu o te rohe o Waitotara, e kī ana rā tōna kōrero, ko Pōtiki a Rēua te maunga, Ko Waitōtara te awa, ā, koia rā tēnei, ā, ko te ūkaipō, arā, o Waitōtara e mihi ake ana ki a koutou katoa, kia purutia mai te tāuru o te rangi, kia tina, kia wena, kia takoto manawa, e ora āwi nuku, āwi rangi, āwi rā ki a tātou katoa, i roto i ngā kaupapa katoa, ka turuturu ōwiti whakamaua kia tina, tina, haumi e hui e, tāiki e, me te Pai Mārire. I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka moa i a rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga ai. Ko te reo.